día. Pues damos gracias a Dios por un nuevo día de vida que nos permite y la oportunidad de estar nuevamente en el trabajo para seguir sacando la bendición que Dios nos permite tener. Pues se les saluda, suscríbanse, denle esa manito arriba, se los agradeceré mucho y espero en Dios les bendiga también. Pues comenzamos a subir contenido en el canal y necesitamos de su apoyo. Bendiciones, a comenzar se ha dicho. Dame un toque esto. Anda a cortarle, y lo pegué otro para él. ¿Lo vamos a poner? ¿Lo vamos a poner? Te voy a poner otra línea aquí. Bien.